Jóhann, hvert erum við að fara? Við erum að fara til Geysisvæðið og til Gullfoss. Og af hverju erum við að gera það? Vegna þess að það eru engir túristar. Vó, ég átjum sjálft að stæða einhver gauð að það. Þessi gauð eru búin að vera hérna í 20 ár. og þú voru fyrst búin að taka. Já, veistu, ég held ég fram, þess ekki eftir mér fyrir. Ég bara, wow, ég þetta dedicated starfsmaður, hann er allir. Já, það er eitthvað 5.999. Við bara, nei, hérna, við förum bara frekar heim og horfum á Netflix. Já. Sann förum við. Þetta voru einu viðskiptum við mánuðum. Já. Litli geysir. Sorry. Já, þarna hægt að sjóða eitt feitt læri, sko. Já. Ég man ekki vatnið á annarkvort að fara upp eða niður áður en hann gís. Ég man ekki, ok, það er að gera eitthvað allana. Hætta deytir Achtung Fer Pericolo
Við sjáum hvað, þrjár vofur eða eitthvað. Já. Núna engin þarna. Einmitt. Ég vann þannig að... Já, 0 til 3 manneskjur. Já. Damn. Ég skuldi mér pulsa og kók. Auðvitað, banna fólki. No bone, coin throwing. Nature does not care for your money. Hann bara ofur. Damn, þetta var stórt. Lísa láta þess að sérta runga þér þegar hann eða... Wow. Æ, það var smá eins og tippi í læginu, þannig að þetta uppfyndið að síðasta. Strokkur bara huge dick, sko. Það verður náttúrulega að gera svona og síðan leiða hann kýs. Já, það er gæmlega. Oh no, there is absolutely no parking here. Ha ha, I can't see my car if I hide it behind this container. Ha ha. Yeah, plus, you know, there's no one the fuck here. Damn. Ha! Lokað svæði. What the fuck? Oh. Djöfulli maður, hann miklu stærri en við myndi. Ég náði því miður ekki splasinu á mynd. Bara surprise, surprise. Hahahaha.